Tolkien fiat invidiosu de de sas àteras culturas, cherzo nàrrere de sa cultura greca, de sa cultura clàssica ca teniat o de sa cultura germànica, ca totu teniant un'èpica issoro o mitologia issoro, in s'interi chi s'Inghilterra non nde teniat ca fiat istada mandigada dae totu sos paisos tzeltas de a faca. E duncas sos mitos inglesos fiant pagos e pagu e nudda. E tando issu ita che issu teniat in coro custa cosa ma dae giovanu, at comintzadu in su millinoighentosdeghessete, in su tempus de sa gherra, cando fiat propriu propriu ammalaidadu in s'ispidale pro pro sa frebba chi s'aiat leadu in in trincea gherrende in Frantza, cheriat iscrìere una mitologia pro sa zente sua e at comintzadu dae sa limba e poi dae custu mitu de de Atlantide suo personale chi poi at fatu at fatu su su contu de Numenor chi fia contende, duncas pro issu est una cosa de inglesos.